السادة الركاب ونغطس في مطار روما. أرجو التأكد من ربط أحزمة المقاعد مع وضع المقعد في الوضع الرأسي. نرجو أن تكونوا قد استمتعتم معنا برحلتكم، وأتمنى أن نحظى بلقياكم على متن رحلاتنا المقبلة. شكرا. Few moments, ladies and gentlemen, we are landing Rome Airport. Check your seatbelt are fastened and put your seat in upright position. We hope that you have enjoyed your flight with us and looking forward to having our future flights. Thank you. حضرات السادة الركاب مطار روما. درجة الحرارة خارج الطائرة تشير إلى أنها 20 درجة مئوية، والساعة حسب التوقيت المحلي 5:20 مساء. رجاء البقاء في الأماكن مع الاحتفاظ بربط أحزمة المقاعد حتى تتوقف محركات الطائرة تماما عن الدوران، وحتى تطفأ إشارة ربط حزام المقعد. وشكرا لطيرانكم مسترا، وإلى اللقاء. Ladies and gentlemen, we have just landed Rome Airport. Temperature outside the cabin reported to be 20 Celsius. Local time 20 minutes past 5 p.m. Kindly requested to keep your seat with your seatbelt fastened till the complete stop of engine and the sign seatbelt off. Thank you for flying Egypt Air, and goodbye.